Ser zabitan Glacis, mon debout devan zot ozordi konman en fanm ki konn nou distrik tre byen. Mon dir sa akoz mon pa'n zis travay dan distrik, me mon'n osi reste isi dan nou distrik. Mon konnen ki zabitan pe demann en sanzman pozitiv dan nou distrik. Enn ki pou alafwa redres nou distrik e anmenn devlopman plis alaporte tou sitwayen. Mwan, mon war sa travay konman en Manm Lasanble, konman enn kot ou met ou o servis lapopilasyon. Travay dan Lasanble se pou anmenn lavwa zabitan Glacis devan Legzekitiv, pou fer sir ki nou osi nou benefisye avek servis e resours pei. Se atraver sa fason ki devlopman i arive. Lot bout travay se la lo teren, devan laport dimoun kot zot viv e reste. Se selman la avek tou zabitan ki ou pou kapab konekte avek zabitan dan en fason spesyal e anmenn sa langazman neseser pou adres zot konsern e atrap zot lanmen pou avans devan. Zabitan Glacis, fer mwan konfyans. Mon annan sa lafors e kapasite pou fer sa louvraz. Nou pa trouv nanryen ki dan distrik Glacis in ganny fer pandan sa dernyen 5 an. Nou pe demann en lot dimoun ki kapab anmenn en retour pour sa distrik. Alor, zabitan Glacis, vot Madanm Morel. E mwan, mon pa anvi retourn an aryer. Mon oule mon pei i progrese. Mon anvi donn Madanm Morel sa sipor, vot pour Madanm Morel e vot pour Danny, Prezidan Faure. Ansanm konman frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Zabitan Glacis, kwa ki 15 lo 10 in anmennen pour nou? Nanryen. E ozordi, mwan, mon la avek zot pour mwan demann zot pour nou ralye nou tou ansanm. Madanm Morel i en fanm ki travay dir, ki debout pour son zabitan, i annan son zabitan a ker. E in toultan la ler nou bezwen li. Mon pe donn mon sipor Marie-Andrée Morel konman kandida Glacis pour Lasanble Nasyonal. Mon pe donn li mon sipor akoz mon war Marie-Andrée i en madanm byen solid, byen annan kapasite pour li kapab fer sa travay. Zabitan Glacis, vot pour Marie-Andrée, vot pour Prezidan Faure, koste Sesel. Koste Seselwa. Mon anvi epanouir e war tou zenn mon distrik koste ansanm. E mon konnen sel dimoun ki pou kapab fer li se Madanm Morel. Alors, tou zenn Glacis, donn li sa sipor, koste ek mwan e vot pour Madanm Morel. Zabitan Glacis, nou demann zot pour vot pour Marie-Andrée avek Msye Danny Faure pour Sesel. Tou first time voters parey mwan, annou vot pour Madanm Marie-Andrée Morel ek Msye Danny Faure, koste Sesel. Linite, vre semen pour nou demen. 20 an, depi lannen 2000 mon avek zot, mon pa'n war nanryen ki sa bann dimoun in fer pour Glacis mwan. Sa bann proze ki zot war Glacis la, pa LDS ki'n fer, pa sa madanm MNA ki'n fer sa bann keksoz. Sa fanm la i pa enterese ek dimoun li. I pa enterese, i enterese zis zour vot. Alors, tou zabitan Glacis la, vot pour Marie-Andrée Morel. Marie-Andrée Morel la, i en fanm ki travay, i en fanm konpetan. Marie-Andrée Morel, tou dimoun Glacis vot pour li. E vot pour Msye Danny Faure. Danny Faure i en bon dimoun. I en dimoun ki konpran. I pa en dimoun iletre. I pa en dimoun pour debout lo latab pour vin maltrete, si ou SPPF, si ou US. Danny Faure i maltret lekel li? Parey Wavel pe fer, pe maltret tou dimoun. Mwan, mon annan fanmir dan metadone mwan, en. Mwan, mon pa aksepte pour mon fanmir al cold turkey lo en zil. Wavel i konnen ki vedir cold turkey li? I al anmas fanmir dimoun mor, fer soufer fanmir dimoun. Pa zet demen. Tyonbo demen for, tre for. Pa larg demen. Vot Danny Faure, vot Marie-Andrée Morel, Glacis. Annou fer en bon desizyon ansanm. E annou anmenn sa sanzman pozitiv ki nou tou nou ti a voudre vwar dan nou distrik. Glacis i merit en nouvo leadership e enn ki son sel lentere se pour inifye nou pour travay ver en sel bi. Fer mon konfyans, annou koste pour relev nou Glacis. Vot pour Madanm Morel, vot Prezidan Faure.